Хоосчы Леонид Николаевич Канзычаков ӧӧртен тӱзірілген чахығларға хаҷан даа тудынча. Че часхының чылығ кӱннерін ол арығ чазызар сыхпин пірдее иртір полбинча. Аннаңар чайаачы ус кізі хараана кӧрінмин, Асхыс суғ хазындар кил парған. Мында ӱр ниместе ле таңах кис парыбысхан суғ пусты талап, ӧӧн кӱзіне кірібіскен. Пу чирзерлер мин удаа килчем, хос-хос чирге, чылдың сай пу Асхыс суғы хайдар алысча, пасха-пасха ойлапча. Аны ниме кӧріп, ниме, хайди чирге, хайхапчам. Чолы пасха, чылдың сай чолын алыстырып одырча. Анаң ниме, пу кӱн, ниме, кӱн чох, кӱн, хоосчыларға хайди ла, пос ла тус пар полза, хайда кӱн, ниме, килістіре полча хоостирға. Пу орын ідӧк хазыңнар ӧсчеткен чир чіли сабланча. Че мында сағам талларнаң тиректерні ле кӧрерге чарир. Анзын хоосчы пулуттығ кӱннең палғалыстырча. Пӱлӱс полыбысса, прай сырлар кӱреңе айлан парчалар. Пу туста Леонид Николаевич чир-чайаандағы алызығларны чахсы сизін сыхча. Айас паза чарых кӱнде аймах ӧңнер кізінің кӧңнін алыстырыбысчалар. Ох тек таңмаларны чітіг харахтығ кізі дее иртір парыбызарға айабас. Мында за маңнана тур. Пірігінең ниме, хайдағ-да ниме пос кізіге тус, ниме, кӧп. Анаң ниме, пу кӧзіглерге, ниме, постың кӧзімнеріне тимненерге, ниме, тус кӧп арах полча, паза ниме, хайдар, ну, ағыллахха хайдар чазағ андар пар килчезің, кізіге кӧрінмин. Ізеніс пар, Турциядаң хазнада коронавирусты таратпин чох идіп аларыбысха. Мында за тоғысха сағын парған чон ӧткін хайын сығар. Кӧзідіглер кӱннің дее азылып, кӧрігҷілерні ӧріндірерлер. Леонид Николаевич анзына тимде поларға сағыстығ. Хоосчылар карантин тузында даа чох таа полза, алынҷа тоғыстығ чон. Оларға кӧбізінде тымых паза ағылах орыннар киректер. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, ӱнетін хабарларға.